Barang Dibacain lu. Gua sendiri. Oh, jadi ini ada yang punya. Ada yang punya, Bang. Gua udah katakan. Maksud lu, Bang? Ceruk kuburan Cina, kuburan Islam nih Bang Kevin yang ngajiin. Iya, Bang. Biar kata Neng Eri ada yang punya, sampai mati tetep Bang Kevin yang bakal ngejadiin. Waduh, jadi Bang Tarsan ada. Bang Tarsan, Bosani. Iya, apa namanya? Iya. Ayo ngomong. Bang, mundur-mundur jangan mundur. Nunggu berarti di tengah sawah. Sobat, lebih baik gua katakan lu mundur daripada pulang tanpa nyawa. Aduh, gua disuruh pulang tanpa nyawa. Nah, kalau gua pulang Bang Kevin kagak jadi kawin. Bang, kutilang, burung kutilang di pohon benalu. Gua keselak sih gua mundur. Gua pulang merasa malu. Badan gua remek sedikit gak bakal mundur. Waduh. Ya, Bang Kevin, Bang dia. Nih, gua mau tanya. Ya. Lu kesini gua masuk. Tanya lagi nih terakhir. Udah main. Oh. Gerakan luar. Dan gerakan itu kan batik. Dan gerakan gua mana ya? Udah tahu Bang itu. Lihat ada bunga. Ini anak. Lu ngapain? Udah tahu itu. Buat apa sih gini aja? Tongkos pulang jauh ya. Bang, kalau belum 3 juta jangan berhenti. Tuh, Bang itu mah panggung organ tunggal. Eh, Bang, lu masih berhenti. Tuh, udah tenang aja lu berantem dah, tenang di sini banyak jawara kita. Buset, musik. Ayo. Taruh dulu. Ya. Tuh. Udah lu udah. Udah musik dulu. Tuh. Tuh. Terus aja. Jangan. Tenang tong, kita berantem. Ikutin lah. Ayo, ayo udah sirah. Buset, bener gimana? Oh. Woi. Awas, ntar ibu-ibu lu sambar. Awas. Oh, buset tenang. Awas, aja udah sirah. Ayo, bro. Udah beresin duitnya loh. No, taruh sono. Ini dong. Waduh. Terus. Kalau belum 8 juta jangan berhenti. Hei, itu golok lu diambil. Iya. Besok bini lu diambil. Coba ini. Ini yang mana nih? Ini bini dia. Itu yang jalannya begitu. Yo. Itu gue tumpah. Ayo. Tamu tang. Lu ke bawah mana lu, Bang? Iksan pinggir Iksan. Hasan. Hati-hati. Sembarangan aja nama. Iksan. Gak apa-apa dia mah. Yo. Lu kalah. Orang kata Hasan Iksan anak. Sini ntar boleh berantem. Ayo tang. Waduh. Lo kopi tenang tadi kita mau ngisi. Malu-maluin gua aja lo. Ayo bacok bang. Kata nama udah ada. Balon. Lo bosan balon. Bacok ayo. Waduh, ambil. Ambil lagi aja nih. Waduh, ini gimana sih? Oh. Dari juragan gua lagi. Juragan gua belum. Oh, juragan gua. Tadi dia enggak bukan. Pakai batik. Iya. Dari gua lagi. Yo. Cek, cek, wow, cek, buset, tang, Sama sama kita. sama kondisi. Bang, Ya, ngambil air di sumur tua. ya. Yang pertama yang kurang jago masih ada yang kedua. Oh, ada yang kedua. Jadi lu pekeras pengen masuk, belain Bang Kevin. Ayo. Lu lawan dulu jagoannya. Oh. Ini dulu baru gua. Tang, tak, silat. Ayo. Woi. Ayo. Ayo. Woi. Ayo. Oh. Ayo. Oh, putar dong, putar. Oh. Wes. Wes. Wes, bisa dia mah, bisa pecah. Waduh. Woi. Pukul. Woi, cepet. Woi. Waduh. Woi. Kepegang. Woi. Buset, babanya di pahlawan. Aduh, tang pegang. Woi. Ayo muter ayo, jangan mau kalah. Lawan si Bokong, ayo. Monyet. Gua ilah ribet amat ya anak. Aja. Masih gua liatin. Biarin mati lagunya. Gua ilah. Halal. Lagi anak. Lu andein. Apa sih? Buka bajunya. Gua pengen buka ini kain gua susah. Salah toh. Lalu juga pengamparan. Nih caranya. Ya. Lepas dulu. Ya. Nih. Ya. Oh. Ini buka. Oh begitu ya? Ya begitu. Gua kalau ribut yang tajam-tajam jangan dibawa. Mana? Itu gigi lu. Gigi ini mah. Menggambar sama giginya. Wah. Iya ya. Sini ada yang nyawer. Saweran mulu. Ayo. Wah. Udah buruan. Tuh mau nyawer. Kagak ngerok kantong doang. Tadi gimana tadi? Iya. Wes. Tuh. Wah. Gigo lagi biar kocap. Terusin, Tom. Terusin. Gua anak kuat gembong. Malam tidurnya di kedebong. Terus. Ngomong depan gua jangan sombong. Ntar gua cecak seperti kedebong. Wah, gila. Iya, lawan dong. Buset. Kebelah masih gua belum makan. Ai, udah makan dari pagi lu. Tetap, tahan. Ono, heran lu udah. Apa? Lu ngomong kayak kalau temen gua. Gua tambahin kuku. Gua duduk di pang. Gua tidur. Mau kemana? Ngomong kagak betul. Iya. Mundur. Wah, sobat. Ada apa? Si tukang kalau ngomong kayu ngiran. Iya. Lu kalau ngomong kudu punya pikiran. Terus. Pantes nggak tenang kayak ngambil rokok. Mundur, Bang. Wah, tetap gua patah. Awas, dipegalak dong. Lu mau mana? Bocah yang awas, lu Galak, gua takut. Nggak anak lawan, ada. Bos kita kalau tenang aja. Awas, Neng, awas, Neng. Awas, Gua tetap. Woi, anak Ismi, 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 itu yang jilat. Apa? Ismi, ya. Ismi. Kata gua anak Ismi. Ismi orang mana kesempatan? Ayo, bacok dong. Gini dia, ayo tambahin lagi gua. Ah! Lawan, ayo, lawan. Sini, ini ada nambahin lagi. Op, woi tuh. Pengurus apa? Oh, baru tunjuk doang. Baru tunjuk doang dari kocap. Sebenarnya pengantin kakinya geter. Oh, iya mau akad. Ayo, ini sebenarnya duit mau gue serahin sama yang berwajib. Oh, anak yatim? Enggak, bini gua, anak gua. Buset, tolong. Bini gua mau wajib. Mau bini sama gua. Ayo, Tong. Gimana, Bang? Woi, anak gua ulang tahun besok ya. Ayo dulu. Orang apa pada bahasa? Udah datang. Bego banget sih lu. Kata gua Tanjung Pasir. Coba itu. Bukan lagi kalau renang anu yang di Duta Garden. Waduh, bagaimana Bang? Gua apa rombongan saya sama Bang udah boleh masuk Bang Kevin? Sekarang begini Bang. Tangga bukan sembarang tangga, tangga dibikin dari kayu kenari, ayah bangga, perigu bangga nih. Mantu yang begini yang ayah cari. Oh, jadi mantu yang kayak Bang Kevin yang dicari. Iya Bang. Gua ada pantun. Maksud lu? Pisang batu bisa ngempenin gado-gado si kacang tanah. Maksud lu? Kalau perempuan satu banyak yang kepengen, insya Allah kalau jodoh nggak bakal kemana. Ayah ada pantun Bang. Bang ke pesantren pergi mengaji membaca Yasin setengah ayat. Maksudnya? Lagi jadi pengantin kudu berjanji insya Allah cintanya dari dunia sampai akhirat. Oh iya, cakep juga ya. Gue juga ada pantun. Apa tuh Bang? Abis hari Senin terus hari Selasa. Ya. Nih sekarang dari pengantin termalam baru berasa. Waduh, berasa gurih-gurihnya. Iya. Gua mani, gua pepaya, gua semangka, gua durian. Nah. Itu nama-nama gua. Kalau pantun gue lo. Sekarang ini Bang, rombongan desa, saya persilakan makhluk Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.